Uh, Very good morning to all of you, dear student. Today we will study second chapter of your book. The name of the chapter is Long Walk to Freedom, an autobiography of Nelson Mandela. Before we begin the chapter, I will give you a brief introduction about Nelson Mandela. Nelson Mandela was a very famous person. He belongs to South Africa. This country is located in the southern part of Africa. Long Walk to Freedom is the name of autobiography of Nelson Mandela. What is an autobiography? The life story of a person written by himself called autobiography. Mr. Nelson Mandela was addressed as Madiba because his clan Josa. He belonged to Thembu royal family. Later on, he went to become first president of South Africa. He was the first elected president of South Africa in 1994. Nelson Mandela served prison for 27 years for the abolition of apartheid. What is apartheid? Apartheid is racial discrimination on the basis of the color of the skin. Later, he come to be known as the father of nation in South Africa, just like Mr. Mahatma Gandhi. Dear student, I will only discuss the summary or keynotes of the chapter here. I hope it will help you to understand this chapter better. So let's start. Nelson Mandela swears in as the first black president of South Africa on 10th of May 1994. The swearing in ceremony took place in the lovely sandstone amphitheater in Pretoria. This is the front view of that amphitheater where the swearing in ceremony took place. This is what we call amphitheater. Amphitheater means a building without a roof, means there is no roof, with many rows of seats rising in steps. Here you can see clearly that the rows are rising upward. He addressed the rainbow gathering. What is the meaning of rainbow gathering? A beautiful coming together of various people like the colors in a rainbow, with a jest telling that never, never, and never again should it be that the beautiful land would experience the oppression of one by another. He wished that freedom in Africa should reign. The army officials who could have caught and put him in jail before were saluting him to pay respect to the newly born democracy. The two national anthems were sung at the time of his swearing in ceremony. He recalls back the history and pays homage to the national martyrs who sacrificed their life for the sake of their motherland. He tells that the martyrs were the men of extraordinary courage and wisdom and generosity. The country of South Africa is rich in minerals and gems, but the greatest wealth of the country is its people. He said in his swearing in ceremony, "Our children are the rock on which our future will be built. Our greatest asset
as a nation. They will be the leader of our country, the creator of our national wealth. Those who care for and protect our people. कहने का मतलब यह है कि साउथ अफ्रीका मिनरल्स में और जेम्स में अगर आपको जानकारी होगी तो अफ्रीका का जो जोहानसबर्ग नगर है वो गोल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर इस समय है, यानी कि जोहानसबर्ग गोल्ड का नंबर 1 प्रोड्यूसर इस समय है। लेकिन जेम्स में रिच होते हुए भी नेल्सन मंडेला की सोच ये थी कि कंट्री, कोई भी देश दौलत से महान नहीं होता, बल्कि कोई भी देश उस देश के निवासियों की योग्यता से महान होता है। ही टेल्स नो वन इज बॉर्न हेटिंग अनदर पर्सन बिकॉज ऑफ द कलर ऑफ हिज स्किन और हिज बैकग्राउंड और हिज रिलीजन. पीपल मस्ट लर्न टू हेट, and if they can learn to hate, they can be taught to love, for love comes more naturally to the human heart than its opposite. वो ये कहते हैं कि कोई भी इस दुनिया में किसी के प्रति दुराग्रह, चाहे वो उसकी त्वचा के कलर को लेकर हो, उसके बैकग्राउंड को लेकर हो या उसके धर्म को लेकर हो, उसके साथ पैदा नहीं होता. लोग नफरत करना सीखते हैं, और यदि वो नफरत करना सीखते हैं तो उनको प्यार करना भी सिखाया जाए, क्योंकि जो प्यार होता है, जो रिस्पेक्ट होती है, वो नफरत के बजाय ज्यादा नेचुरल, प्राकृतिक तरीके से ह्यूमन हार्ट में फ्लो होती है, ह्यूमन हार्ट में आती है. ही टॉक्स दैट मैन्स गुडनेस इज अ फ्लेम दैट कैन बी हिडन बट नेवर एग्जॉस्टेड. उन्होंने ये कहा कि जो व्यक्ति की अच्छाई होती है, जो अच्छाई की ज्वाला होती है, वो छुप तो सकती है, ठंडी तो पड़ सकती है, लेकिन कभी भी थक नहीं सकती या विलुप्त नहीं हो सकती. ही ऑल्सो टॉक्स अबाउट द ट्विन ऑब्लिगेशन टुवर्ड हिज फैमिली एंड obligation to his people, his community, his country. In a civil and human society, each man is able to fulfill those obligations according to his own inclinations and ability. But in a country like South Africa, it was almost impossible for a man of my birth and color to fulfill both of टू ऑब्लिगेशन. ऑब्लिगेशन का मतलब होता है जिम्मेदारी या कर्तव्य, जिसको कहा जाता है. कह रहे हैं कि व्यक्ति की दो जिम्मेदारियां या दो कर्तव्य होते हैं, एक उसका अपने परिवार के प्रति और दूसरा उसके देश के प्रति. लेकिन साउथ अफ्रीका में उनके जैसे लोगों ने जब जन्म लिया तो वो एक ही चीज को इसमें फुलफिल कर पाते, क्योंकि जो भी व्यक्ति साउथ अफ्रीका में जन्म लेता था, उसके लिए इट वॉज इम्पॉसिबल फॉर अ मैन ऑफ माई बर्थ एंड कलर टू फुलफिल बोथ ऑफ दोज ऑब्लिगेशन. इन साउथ अफ्रीका अ मैन ऑफ कलर हु अटेम्प्ट टू लिव एज अ ह्यूमन बीइंग वॉज punished and isolated. उन्होंने ये कहा कि अगर साउथ अफ्रीका में जब उन्होंने जन्म लिया तो ये पॉसिबल नहीं था, क्योंकि या जो भी इस तरह की बात करता था, या तो उसको ढंग दे दिया जाता था या उसको आइसोलेट कर दिया जाता था, उसके परिवार से अलग कर दिया जाता था. Hence he joined African National Congress, fought for the freedom of his country. इसी रंग भेद को दूर करने के लिए मंडेला ने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया ताकि वो अपनी देश की स्वतंत्रता के लिए लड़ सके. ही न्यू दैट द ऑपरेशन मस्ट बी लिबरेटेड जस्ट एज श्योरली एज द ऑप्रेस्ड. द ऑपरेशन एंड ऑप्रेस्ड आर अलाइक, आर रॉब्ड ऑफ their humanity. The oppressed and the oppressor alike are robbed of their humanity. Mandela said this as, according to him, an oppressor is a prisoner of hatred who is locked behind the bars of prejudice and narrow-mindedness, and an oppressed is robbed of humanity by pulling him in prison and ill-treating him. So this is the summary of this chapter. Thank you for watching.